Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлав ҫывхарать. Аса илтеретӗп, вӑл ҫӗршывӗпех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртет. Тӗп документри ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫӑн тӗрлӗ енне пырса тивеҫҫӗ. Вӗсем тӗпрен илсен экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа лайӑхлатма май парӗҫ. Ҫӗнӗ Конституцире патшалӑхӑн граждансем умӗнчи тивӗҫӗсене ҫирӗплетӗҫ. Ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене, аслӑ ӑрурисене пулӑшассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех малашне шалу пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен сахалрах пулмалла мар. Конституцине кӗртнӗ ҫӗнӗ улшӑнусем ҫынсене параҫҫӗ гарантие кашни ҫул пенсине перерасчет тумашкӑн, параҫҫӗ семьясене пулӑшмалли гаранти, ҫуралнӑ ачасене гаранти пулмалла. Экономика енӗпе шутласан кашни ҫулталӑках индексаци пулать пенсионерсене валли. Ҫавӑн пекех патшалӑх нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшса пырӗ. Ҫак улшӑнусем пирӗн халӑх валли питӗ кирлӗ и питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем параҫҫӗ социаллӑ гарантисем. Республикӑра пурӑнакансем вара ҫывхаракан сасӑлава хутшӑнас кӑмӑллӑ-и? Конституцие улшӑнусем кӗртни пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Ҫак ыйтусемпе эпир тӗп хулара пурӑнакансенчен кӑсӑклантӑмӑр. Конституцие улшӑнусем кӗртесси пирки сасӑлав пулать, эсир сасӑлава хутшӑнатӑр-и? Хутшӑнасшӑн-ха. Аха, сирӗн шутпа ҫак улшӑнусем кирлӗ-и? Кирлӗ. Халь пенсие кашни ҫул индексацилеҫҫӗ. Сирӗн шутпа кирлӗ япала-и вӑл? Кирлӗ япала вӑл. Тата нумайрах ӳстерсе пымалла пирӗн, эп пенси сахал илетӗп. Улшӑнусем кирлӗ пуль. Тӗрӗс тусассӑн. Нимле улшӑну та кирлӗ мар. Конституци пӑсма юрамасть. Халӑха, ӗҫлекен халӑха ытларах ӗнтӗ пулӑшу та, пулӑшусем кирлӗ, чтоб ҫӑмӑлтарах пултӑр халӑха. Сасӑлава хутшӑнатӑр-и? Весь, конечно, раз вӗсем унта улшӑну тунӑ таки, значит, пурнӑҫ лайӑхланмалли тунӑ. Е кама кирлӗ, кама кирлӗ мар. Улшӑну, конечно, кирлӗ. Хӑҫантанпа принимать туман Конституци ҫӗнӗрен да ведь. Все равно жизнь двигается, малаллах пырать пурнӑҫ, да. Пирӗн те пурнӑҫпа пӗрле пӗр тан утса пымалла. Ҫавӑн пек-и?